Azul fell-awen akken ma tellam, ssarameɣ akk tgerrzem. Attan la question ihi. Ad as-d-répondiɣ. Donc, acḥal i ttaṭṭafeɣ lweqt ad nexdem la musique au complet, ama d l'audio, ama d le clip. Bon, ça dépend. Ça dépend le moment, ça dépend les rendez-vous. Voilà, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ ssmana, 2 semaines, 3 semaines, un mois, plus. Voilà. Nekkni akka tura nesɛa le studio-nneɣ. Donc, mi ad nenregistrer, akked Kusayl, am akken teẓram, akked gma ɛzizen ukud i xeddmeɣ. Donc, une musique, ma bɣiḍ, ilaq ad tt-ḥefḍeɣ akken ilha. Zemreɣ ad neṭṭef 2 heures, 3 heures, voire 4 heures d'enregistrement. Et après, deffir, tma l'enregistrement kan voix. Umbeɛd, mi ara txedmeḍ le mix mastering, dinna d lḥaǧa nniḍen encore. Zma, dinna zma ad teṭṭfeḍ waḥed 2 jours, 3 jours et plus. Et le clip, ça dépend le clip, acu le sujet, acu les étapes, ma ad tekruḍ ṭumubil, ma ad tekruḍ axxam, ma ad d-tawiḍ lɣaci, ma wihin. Safi, ilaq ad txedmeḍ la mise en place-nni akk. Un clip, zma ad teṭṭfeḍ ssmana plus. Voilà, ma d lḥaǧa kan, wet kan ɛeddi rapide, zma ad txedmeḍ en une journée. Après le montage, d lḥaǧa nniḍen, zma ad teṭṭfeḍ 2, 3 jours, ssmana. Donc, ssarameɣ répondre-ak-d la question-agi-inek. Tanemmirt-ik ɣef la question. Wigad i yesɛan les questions nniḍen, am akken d-nniɣ, tzemrem ad tpozem les questions, ad wen-d-répondre. Tanemmirt seg wul.